Pagbanwit nin pinakadakol, pinakamagabat, pinaka-rare na sira asin iba pa, tampok sa Bikyaw Fishing Competition sa Banwaan ng Kamaligan, Camarines Sur. Yan asin iba pang aktibidades sa kapistahan kanasambitan ng Banwaan, aramonta sa report ni Chris Novello. Maabot sa 140 katao ang nagpartisipar sa fun fishing tournament sa Kamaligan, Camarines Sur kanakaaging aldaw. Inapod ining Bikyaw kung sain simple sanaan mechanics kan kompetisyon. Ang makabinwit nin pinaka nasira, pinakadakol na nabinwit, pinakakakaibang sira, pinakamagabat asin pinakasadit, nasira na dakop, magin na enot na nakadakop. Ma-promote po ang tourism kan Kamaligan as a fishing spot digdi sa may Kamaligan River Park. May mga nagkakasurubad pa man na mga sira. Dakol nga nitong nagdadaya dyan para magbalik. Nagpainutan man sa finish line ang mga partisipante sa karera kan mga parasagwan na ginibo sa Bicol River na sakop kan Banwaan. Ang pagmati niya ang Perming Kabado. O yan ta naikuha man ang primero. Kaya maugma sa pagmati. May cash prize man na pagpabang-abangaon kan mga nangganang parasagwan. Obheto kan aktibidad na may pahiling ang talento kan mga parasagwan kan Kamaligan asin may pabisto ang turismo sa Banwaan kung maparte kan mga aktibidad sa Kamalig Festival ngunya na taon. Kay baan si Jovel Ubiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.